Yapvo, le koho laho wabaye, ne mze waho wabaye, ngatuvumbuwa mze wahangu, Msadji Mbauma, notable, Alhadji Msadji Mbauma, notable Dzadji ya Itsanga. Djau, djau, djau. Yapvo, baada na vumbuwa wandru wawo, heni yatsuvumbulwa, owavumbulwa wamringa badala, ngandjo henda no hamba, izo nambilwa watukufu. Ridja harumwa ndola, ndole kao ngaritsanganyao binti Ibrahim Nodjimba, Ibrahim Modoha, ne mtukufu wa mwanaye Ahmad Hassan. Ahmad hali monao e ismu ya bwana harusi, ihisiza Hassan, Hassani, izo ndjema za surwaya, Hassani, izo ndjema za twabiya, Hassani, izo ndjema za makalima na zitrendwa. Eka rangalia le dzina la binti mtukufu, eka ripvariza le dzina, kariza rivumbua le dzina la he mdrume mtukufu, rende harumwa le dzina la he binti mtukufu, Fatima, yapvo ngaridjo parisa e fa, fahamwe, e te, twamaya, e ma, maana. Inu nde mana ikao owe nazi, ni wamba baba no mtsoneni, wamokaya, ngwadjatsahe e binti mtukufu woyi. Yapvo sarumaka na tsiluwaza, anifikiri ukaya, Askalani akili tsivumbua, ukaya tsango ukaya, Askalani, inde le pambo la hwamba e makalima na bo pvanu, inde le pambo la hwamba e mali na balo dja pvanu, inde le pambo la hwamba le pvao na balo dja pvanu. Ukatsa mbo ukaya, watumwa mali ni militaire Farantsa, watsaha ilmu, ha, na sharia, wo kadhi mtukufu, na Sheikh Salim Said Athumani, baada ze ndrongoo zo pia, mali na ilmu ngandzo akili, irumie mali iyo, irumie ilmu iyo, ili hetsena ndrongoo pvandza ladhimu ndo mana mokaya, ile, le pambo, akili, préfet mzamani, mdjini hasa kwe Tsaraya, ikao hazaya Askalani akili, iko nde bwana harusi muhu ikao, ya kwa shughuli inu, osiku wa leo. Baada na rumwa watukufu, ramba ngaraboza ndola, esha funga ndola mahari. Ewa. Arike bidjo ndrenge mbapvi e place ya mze wahangu Iguma Musa, nivumbue baadhwi za wandru narumiwao, ahadani tsurumwa e mtukufu, sha tsudja ndo kabadje. Ukaba ne shughuli ya leo, inu ngiyo dja kombe pvia, owalozao, ndo walolao. Inge apvo wandru kubamba wa mwando, ndaoni hunu, nivumbue Alhadji mtukufu Ibrahimu Mondoha. Nivumbue wadjau mbaba mtukufu Salim Imam. Nivumbue wadjau mbaba mtukufu Mmadi Imam. Nivumbue wadjau mtukufu, apvana ndo wadjomba, ha? Nivumbue wadjau, ndele putsa rilitsindzao, ikao. Ndele putsa lilo. Ukale putsa lilo, ze nvu zahahe, ne akili yahahe, ndo yatsonga ronda pvandru emaleo, inde mana hamba putsa lilo zao. Akada pvili, kandjo vumbua mtukufu mgomri wa unuka. Ewa. Ewa. Yapvo baada, ramba raboza ndola, Hamada yaliza hamba, hilo djo nde mahari na lole, e mahari ya binti mtukufu woyi, ngiyo riali 400,000. E mahari. Yapvo ngatsu ambo kaya 2 millions. Odira mbo kaya 4000 euros, ili militaire atsuenda marabu. Baada mahari, waheya Djosamidu. Ne Djosamidu ngilo riali 110,000. Ngardjo ambo kaya 550 000. Rambo kaya 1100 euros. Yapvo, ye heshima ya binti mtukufu woyi, yo riali 110. 550 000, 1050 euros, 1100 euros. Pvao la daho, ngilo riali 400 000. 400 000 ngadjamba 2 millions, rambe 4000 euros. Pvadjaya, ngilo riali 300 000. 150 000, au rambe 300 euros. Mrengo wa saya, ngo riali 25 000. Apvo ngadjamba ukaya 125 000, au rambe 250 euros. Mpatsayi, riali 20 000. Yapvo, iyo 200 euros. Na mohoro, riali 5000. 25 000, 50 euros. Yapvo, e mapesa narumia pvanu pia kwezi watukufu. Tsirumia riali 110000 za shikomori. Yapvo baada rada nusuli ya wamanga, rumia 11 000 euros. Baada, eka mdru alola mdru pvaza mdrumshe, apvaza daho. Yapvo, tsibali ya nguo 44, ikao ze nguo 18, eza binti mtukufu, ze nguo 23, eza ho wamzaya, wamlela, wassalamu alaikum warahmatullahi taala. Tsibala na mitao ikao ngamwonao, mitao ya bali ya dhahabu na fedha. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wanu wana wendza, wendza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Watukufu wahe Ngazidja, wazalendo wahe ntsi ya Itsandraya, ngamba na urenda waho mdji wa Tsahadju, nano mdji wa Ntsini mwa Shomo ya Mbadjini, no mdji wa Ntsambu, no mdji wa Banadju. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsimisiwa pvanu, e tsimisiwa na ndru hili. Tsimisiwa nele daho la mababani. E wandru wawo, wandru wawo, ngapvo wababa, ngapvo wadjomba, ngapvo wabaye. Hankado ya pvili, ngasina Alhaji Salimu Imamu. Hankado ya raru, ngasina Alhaji Ali Hodari. Emba ukana baraka, Ali Hodari baraka. Hankado ya nne, ngasina Maulana Alkavi. Hankado ya tsanu, ngasina militaire baraka. Emba ukana baraka yo. Hankado ya fukare, ngasina evideti ya mababani. Evideti ya mababani, ewo mndru hindri. Wo Haji Muhamada Ahamada mzima, mwenda na kudja. Hankado ya nane, ngasina mwenda na hudja. Wa militaire baraka, bana tsimvubua. Sha lazima nimvubue nkado ya pvili militaire baraka. Hauka wo handwa na mzo, mtsodjo paro djwa hurwaya. Ngasina Hamada wa Mmadi ho mdjini Ikoni. mdrume wa harimia Yusufa. Ngasina Mmadi wa Yusufa, ho mdjini Kobani, oharumwa Washidi. Wo nde mbaba mhuu tsena. Pvala mwisha pvo na vubwaliwa hodari na pvala ngapvo mndru tsu amba ndja mvubuwa, wo ndja djo paro ndwa humna tsaliwa hodari. Wawo ndo wababa ngo wakilo wa baada yapvo. Ngapvo Hadji Bolero. Ngapvo Hadji Ali Ibrahima. Ngapvo Muhamadi wa Mbaye, wa Mbaye Ahamadi. Wandru wawo wakile iyo, wandru wa baada yapvo. Ngasina wadjomba. Mdjomba wa handani. Ngasina Shabani wa Habudu. Wo nde mdjomba wa handani. Ngasina mdjomba wa pvili. Ngasina Darweshi Abudu. Ngasina mdjomba wa raru. Lele pucha likuu, ikao, mfano, kamunoti, kadija puhema, lele pucha lilo, lo kutsinza. Ngasina Ahmad Ibrahima. Ngasina Umuri Mmadi. Ngasina mbaba ubaone kuku Ahmad Ahadi wa Hamadi. Nana kuwa msa. Bado wandru wawo, ndo wababa no wadjomba. Ngarendao harumwa wabaye. Mbaye wa handani, ngasina mwenana hudja wa Bakara Saidi. Wo nde mbaye wa handani ulo harumwa lena hudja wa. Ngasina mbaye wa pvili, Hadji Hamida Saidi. Ngasina mbaye wa raru, Abdallah Swalihi Manadju. Ngasina mbaye wa nne, ngasina Mwenda Hwema Manadju. Ngasina ukazo ne kifu, ngwadjo udja ila heni pvanu dja pvanu ritsodo mvubuwa. Hata hale eka Mngu apvendze. E uwo mndru hindri. Wo Hadji Msadji Bauma. Wadjo mwe hatina mo. Hata hale eka Mwenyezi Mungu ya. Baada na vuko wandru wawo. Amdjo mwambia ni hadisi. Haukaya mze mbaye Tambwe. Hamba ukaya nyi wakati wangu wandru wafanya ndola. Ya mila na ntsi, watsuvubulwa hadisi ya mbaye Tambwe, yapvo ye shuhuli iyo kayidjalawa haramu. Apvo mela ritowe haramu yahe ye shuhuli. Mze mbaye Tambwe hamba ukaya, hamba ye ntsihu yaka uombeya le bundo lahe mwana, hamba ye mfumtsanu yahombeya le bundo lahe mwana. Lebo ze kudi djuha. Masaadi waonana pvo itiniyo. Wamba leo risazime ngalawa na ritsindze. Ba ngalawa ya badjopa. Yenda halamani mashashi mwe oredjei maruvu. Niyo yekapvo ngadju kayirisa. Fadjuze yekapvo eko dju. Wo Ahmada Hasani. Yo ze ngalawa ratsuka hazina. Bahi wahulwa mdru na djikabi mindrabo. Hauzi bahara. Hamba arebera mli. Bahi we arebera mli, hamba yetsi pvo pvoko izo na zaha pvanu zibuha. Hauka zidja za masadaka. Na ngandza wazade wararu waaminifu, watsona makosa malahoni hawo. Wazade wawo ngwawo harumwa le daho la Mtsodeni nela, ina zinela mababani. Wende waone ndjema yapvo wawombeye. Bahi yakahombeya, hamba hundra unono na nvuu. Hamba nasi naridjuwe lele dongo linu. Hamba ye mkadje, ye mkadje, mkwati, ye mkadje. Ye mpwanyoshi. Ye mkadje msafumu, hamba mkadje msafumu. Hamba ye mkadje mbuanzi mumtsogole na djayo. Hamba ye mkadje ngalala fuba. Hamba ye mkadje ngalala fuba. Hamba ye mkadje neka ngala usibona batsa. Hamba wandru wanu, wo upatsa na huba, ulo karibu nawo. Wasalamu alaikum, yo nde hadisi ya mze Mbaye Tambwe. Wandru wawo, na wafungwa pvanu. Wakana tamaya ya ukaya wo pvahanu Maulana Al-Kadhi, na Hadji Miri Tala Waliyo, na mbaba hawo, baba hawo Akili Ali. Kapvana uparo minyiha ndrongowo. Nano wakati waka udjila Ibura Modoha. Nana Hadji Muhamada Hamada, na Hadji Bolero, no wadunga yapvo, wadjo uka ngwapvalawo baraka wa mwere udahoni, ngwapvalawo fedha wa mwere udahoni, ngwapvalawo haina neema piya wa imani udjo dahoni. Apvo nge uwandru wawo, wanabani mwambiyeni ukaya, izo mwafanya zilingana nanyi pvo zilo ndjema. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya zike nani haina usiku dja unu. Mtsodo fanya ndjema dja zinu. Mnyezi Mungu ngudjo mtukuzani. Dje hali mwaritukuza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada yapvo, rirwaliwa mzo. Wo mzo uwo, pvala wo mzo utsona nkarwa. Wo mdzima na pvo zo ndrabo. Hauka djanaza. Wono na djanaza, yona nkarwa, hauka yona wa thawabu. Apvo nge nkarwa, nkarwa he mdjo unu, riali zihwi mengo mine za tsuwa zwa hambwiri. Sa zirubaliwa mwandzo. Hakado ya pvili ngamtowa wasiya wakati ndo no unu. Ngamdjo mwombani. Pvala ri mtranyi malahoni. Haini mwana, re mtra dahoni. Haina usiku dja lelo, na rone sahara yahahe. Haina mwana re mtra dahoni, usiku dja lelo, na rone djuho yahahe, wenda gila hahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkao harumwa ze valizi izo, na mdjo unda haina bote, haina vao. Ewa, bwana harusi wako jamaa mshahao. Wabaliya valizi ntsanu, mkao harumwa ze valizi izo, ngapvo haina bote tsoko yontsi, na haina vao litsoka lontsi, haina turungilo yapvo, ili wadje yadopvaya e mwana mahao, e mwana Idrisa. Halafu, ze valizi ngizo ndadaru. Wadjau, bo Hadji Bolero, wo mze wangu Ibrahima Modoha, bo Hadji Salim Imam, pvala tsamba tsi mwani fundi, hanabani mwambeni ukaya, hadha bidhaatukum ruddat alaikum. Inde bidhaa yahanyu imredjeyini. Hako mwonesani ukaya, kadhul qudha, na militaire, na Hamada Imamo, holela, no holela, wontsi waswilisha amana, opvahanu pvaladhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mnyezi Mungu ngudjo mtukuzani dje hali mwaritukuza. Baada wa mzo wanashe wa bwana harusi, wa ubaliya, wakaudja wapvaze binti wahawo. Pvala tsi mwambani uka wo mzo utsona nkarwa, wo mdzima, no pvala wona nkarwa, uka wona fadhila, djanaza. Bahi wo mzo unu, wona nkarwa, tsena nkarwa, ya riali zihwi mengo mili, za tsuwa zwa hambwiri, na pvadje mdru mwinyi yo ya ipvoshe pvanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinike Fatiha kwa kadhi. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نستغفرك ونستهديك ودياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم فيك نفيك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بحر وذي شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعطنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا وأهوالنا وأحبابنا وأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في العافية والسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. Apvo si wandru wa mila na ntsi kwadja kubali. Mrenge mafungu yahanyu na yatso yahanyu. Na mdorenge yahanyu. Salamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, le kalima ye mwana hangu, mwanashe wangu yalamba pvanu. Lila rilamba, si mdji wa Dahadju, ratse tarehi ya leo, hayini mwana yalolwa, hada pvanu, leo kwamba leo, ritsotso mwona, le daho lawo, karidjo ulishanga.